Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale mwa Ambuye. Pano pa tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Loweruka pa 18 Novemba chaka cha 2023. Loweruka la Mulungu wa 32 Pachaka. Ndipo timva mawu athu alero, mawu athu oyamba achokera m'buku la Luntha mutu wa 18 kuyambira ndime ya 14 kuzalekeza ya 16. Kuzawerenganso Luntha mutu wa 19 kuyambira ndime ya 6 kuzalekeza ya 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Luse Gwaza wachinyamata kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ndi uthenga woyera monga adalembera Luka mutu wa 18 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 8. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham achipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale tikhalire limodzi kumvetsera mawu a Mulungu ndikulola kuti Mulungu atiyankhule. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha 18 ndime ya 14 kuzalekeza 16 mpaka mutu 19 ndime ya 6 kuzalekeza 9. Pamene zinthu zonse zinali chete ndipo usiku utafika pakati pake, mawu anu amphamvu adalumpha kuchokera kumwamba ku mpando wachifumu, kuzagwa m'dziko lotembereredwa ngati wankhondo wopanda chisoni, wokhala ndi lupanga lakuthwa la lamulo lanu losasinthika. Adayima ndi kuzaza dziko ndi imfa, mapazi ake ataponda pansi, mutu wake utakhudza kuthambo. Kakhalidwe ka zolengedwa zonse kadasanduka kasopano posata lamulo lanu, kuti ana anu asapeze chowawa chilichonse. Padaoneka mtambo wophimba zithando zawo. Pamene panali madzi okhaokha padatuluka mtunda wowuma. Padapezeka njira yosavuta pakati pa nyanja yofiira, ndiponso chigwa cha msipu pamalo pa mafunde aukali. Tsono amene dzanja lanu linkawatetezera aja, onse ngati fuko limodzi, adadzera pamenepo ali kuyang'anisisa zozizwiswa zanu. Ankayenda mokondwa ngati ana ankhosa, nkumakutamandani inu Ambuye mpulumutsi wawo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka mutu wa 18 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 8. Pa nthawi yomweyo Yesu adawaphera fanizo pofuna kuwaphunzitsa kuti azipemphera nthawi zonse osataya mtima. Adati, muzi mwina mudali woweruza wina amene sankaopa Mulungu kapena kulabadako za munthu. M'muzi momwemo mudalinso mayi wamasiye. Iyeyo ankabwera kwa woweruza uja kuzapempha kuti mundiweruzireko mlandu umene uli pakati pa ine ndi mdani wanga. Kwa nthawi yayitali woweruza uja ankakana, koma pambuyo pake adaganiza kuti ngakhale sindiopa Mulungu kapena kusamala munthu, komabe chifukwa mayi wamasiyeyo akundivuta, ndimuweruzira mlandu wake kuopa kuti angandilemetse nako bwerabwera kwake. Tsono Ambuye adati, mwamvatu mawu a woweruza wosalungama uja. Nanga Mulungu angaleke kuwaweruzira mlandu wawo osankhidwa ake
amene amamudandaulira usana ndi usiku, kodi akawalekerera? Iyayi. Kunena zoona azawaweruzira mlandu wawo msanga. Komabe Mwana wa Munthu pobwera, kodi azapezadi chikhulupiriro pansi pano? Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu athu amene tawamva tsiku la lero, tamva Ambuye Yesu akutiphera fanizo pakati pa anthu awiri, mayi wamasiye komanso munthu woweruza. Tamva mu fanizo la lero kuti woweruzayi anali munthu amene sankaopa Mulungu. Koma tikuona chikhulupiriro cha mayi wamasiye chimene anali nacho. Akupita kwa woweruza kuti mundiweruzireko mulandu wanga. Ndipo tikumva kuti woweruzayi kwa nthawi yayitali adakhala akukana. Koma mayiyu sadatope, adapitirizabe kumupempha kuti amuweruzire mulandu wake. Ndipo tikuona woweruza uja mpakana adavomera kuweruza mulandu wake wa mayi, chifukwa choti ankabwerabwera kwa iye, sanatope, sanataye mtima kuzapempha kuti iye amuthandize. Izi zikundiphunzitsa inu ndi ine fanizo limeneli la opempha mayiyu komanso woweruza mlandu wake. Ambuye Yesu akutifuna kutionesa mphamvu ya kupemphera ndi khama, kuti pamene tikupemphera tisamataye mtima kapena kubwerera mbuyo, makamaka nthawi imene inu ndi ine mwina timayembekezera kuti tilandira zimene tikupempha koma sitikulandira. Lero Ambuye Yesu akufuna kutilimbikitsa kuti mpemphero muli mphamvu, ndipo tizikonda kupemphera nthawi zonse. Ndikuzera mpemphero imene inu ndi ine timayamika Mulungu pa zonse. Ndikuzera mpemphero imene inu ndi ine timazindikira kuchepekedwa kwathu, kufoka kwathu pamaso pa Mulungu. Nthawi imene inu ndi ine timampepesa Mulungu, komanso ndi nthawi imene inu ndi ine timampempha Mulungu kuti apitirize kusogolera ndi kuyang'anira moyo wathu, komanso kutipasa zimene inu ndi ine tikuzisowa pa moyo wathu. Nthawi zambiri tiyene akuzifunsa kuti kodi pamene ndikupemphera, pamene tikugwada pamaso pa Ambuye Yesu, ndimapita ndi mtima wotani? Nthawi zambiri mwina timagwada pamaso pa Ambuye Yesu mitima mwathu mutazaza mkwiyo, tisanakhululukirane ndi abale athu. Koma Ambuye Yesu amatitsimikizira nthawi zonse kuti ngati tikufuna kupita pa guwa lansembe kukapereka chopereka chathu, tiyambe tayanjana ndi abale athu. Tiyeni pamene tikugwada pamaso pa Ambuye Yesu tizikhala anthu oziyeresa. Komanso pamene tikupempha Mulungu, kuyamba tiziyamba tathokoza Mulungu pa zimene Mulungu atichitira kuyambirira, tisanayambe kupempha kwa Mulungu. Komanso tiyeni kuzindikira kuti nthawi ya Mulungu ndi nthawi yathu ndi yosiyana. Nthawi zonse tiyeni kumusiya Mulungu kuti azikhala Mulungu, chifukwa iyeyo ndiye Mulungu. Inu ndi ine pamene tikupempha Mulungu tizindikire kuti Mulungu ali ndi nthawi yake, Mulungu ali ndi kalenda yake. Kalenda yathu ndi kalenda ya Mulungu ndi yosiyana, singafanane. Choncho Mulungu amayendera nthawi yake. Mulunguyo samachedwa, komanso Mulunguyo samafulumira, koma Mulungu amayankha ndi kupereka zimene ife tikuzisowa pa moyo wathu. Nthawi zambiri mwina timaganiza kuti Mulungu sakutiyankha, koma Mulunguso ali ndi njira zake. Pena Mulungu amatha kugwiritsa ntchito abale athu, ana athu, anzathu, kapena njira ina yake kuyankha pemphero athu. Kutheka kuti inu ndi ine timalephera kuzindikira chimenechi. Chimene timazindikira ndiye kudandaula kuti Mulungu sakutipasa, koma chonsecho Mulungu akutidalitsa mu njira ina yake kuzera mwa abale athu. Pamene tikupemphera tiyeni kumakhala anthu oziyeresa ku machimo. Mwina nthawi zambiri timagwada pamaso pa Ambuye Yesu mitima yathu itazaza ndi machimo, tiyeni kumaziyeresa. Pamene tikupemphera mwina timapemphera ndi mtima wokayika. Tipempha Mulungu kuti atichitire chakuti, kupempha machiritso kwa Mulungu. Ife tomwenso timanyamuka kupita kwa asing'anga kapena kukadalira mphamvu zina za kumilima, mphamvu zoyipa, koma chonsecho tikuti tikupempha Mulungu atithandize. Ndikuti timapemphera ndi mtima wokayika. Pamene tikupemphera tizipemphera ndi chikhulupiriro kuti chimene tikupemphachi chichitikadi ndi mphamvu ya Mulungu, pozindikira kuti Mulungu samalephera ndipo china chilichonse ndi chotheka ndi Mulungu. Palibe chimene chingamulake Mulungu pa moyo wathu. Mwinanso pamene tikupemphera timapempha zinthu zimene sizili zoyenera. Mulungu amaziwa chimene inu ndi ine tikuchiswekera pa moyo wathu, chifukwa iyeyo ndiye Mulungu amaziwa zonse zimene inu ndi ine timakumana nazo pa moyo wathu. Choncho mwina Mulungu pamene sakutipasa chimene ife tikuchipempha, mwina chinthu chomwina sichoyenera, amaziwa kuti akatipasa tikakhala nacho mwina tisowesa nacho mtendere anzathu, mwina chitigwesera mavuto, mwinanso chitisiyisa ife kupemphera, chitipangisa ifenso mwina kuzindikira, mwinanso tikamakhala kumuyiwala Mulungu, kusowa ndi nthawi yomwe yomutamanda nayo Mulungu.
tiyeni abale lero tikhulupirire kuti mupemphero muli mphamvu, ndipo Mulungu akunja kuno aliko. Mulungu ali wokonzeka kuyankha madandaulo athu. Mulungu ali wokonzeka kuyankha mapemphero athu nthawi zonse. Pajatu akuluakulu amati chifukwa cha khama phwititu adakwatira njiwa. Chonchonso inu ndi ine tiyenera kutengera chitsanzo chimenechi, tizipemphera mosataya mtima, tizipemphera ndi chikhulupiriro nthawi zonse. Tiapemphe Ambuye lero atithandize kukhala anthu achikhulupiriro, anthu osakayika pamene tikupemphera, monga adachitira mayi uja amene adapita kwa oweruza kuti amuweruzire mulandu wake. Amen.